that one day that Jesus will come back. Amen. And the title, something like this, "One day it will happen." Dua na siga ena yaco. Hallelujah. And when we go again to hear verse 16, listen carefully. You need to listen carefully to understand that Jesus already said that, and it will happen. Hallelujah. Mai tale ga se. 15, 16. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga, ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, ena qai tu cake taumada ko ira era mate, ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Toso, vauti mai. E muri ko i keda, eda sa bula tiko ga, eda na kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kei kaya na Turaga ka sega ni mudu. Amen. That is going to happen. It's going to happen. Do you believe that? When the people came back and said, "Jesus, we cast out demons, we heal the sick, blessings into them." Jesus said, "It's okay what's happening, but you supposed to be happy because your name is written in the book of life." Totoka na blessing, kua ni tauri au cala. Totoka ni tu cake na wamalai, cemuri na tevoro, vakabulai na tamata. Totoka tiko qori. Totoka tiko qori. Emeni. Dua na italatala na noga, tukuna o koya, i Qasalevu kerekere. Noqu luvequ Manailai cicivaki valenibula. O koya vata kei tinana rau tiko sa qai valenibula, keitou tiko mai Sasavara. Kerekere, e tukuni bibi sara tu ga keirau dua na masu. Keirau, au masu ga, keirau veitekisitaki tu ga. Au masu. Na gauna au masu kina au kerea vua na Kalou me cakacaka mana. Vakabibi ni o talatala, se o talatala qase tu sara na Sasavara. Ka e cakava na Kalou. E oti beka e 20 miniti, sa text tale mai, sa bula o luvena. Na ka e rawa ni cakava na Kalou. Ia, totoka tiko ya. Totoka tiko ya. Ia e bibi sara na lesoni qo. Amen. Amen. So I take this time, first of all, to thank the Lord for the wonderful weekend that we, a wonderful week that we went through. Vakavinavinakataka na sasavakara na nodratou veiqaravi. Amen. Vakavinavinakataka na buli matavuvale, buli ni radini, na kena organise-taki vakavinaka. Ni tou lako yani Vakaraubuka, keitou lai tiko i Nadi, keitou toso sobu ki Lautoka. Lautoka, mataka lailai, Tavua, ena rara lailai next to Tavua Market. Ra toso mai na tamata, ra soli bula. Oti ya, 3 tale na kaloko keitou sa tiko i Lautoka ena Rara Park. Dua na ka na ibinibini cauravou, uasivi na cauravou, era lako mai ki na altar. I think, if I'm right, nearly 50. 50 na cauravou, three quarter lesu tu mai na qito. Amen. Kena ibalebale na noda organise-taki vinaka, keda set-taka tiko na platform me cakacaka mana na Kalou. So I thank Radini and I thank the executive managers for what they put together that easy for the preaching to be manifested. Amen. Dau tukuni tiko, vinaka na nomu administration, na Kalou ena qai provide-taka. Baleta na matata ni matata. Kalou daru qarava, Kalou matata. So I thank whatever transpired few days ago, and I glorify the Lord Himself for so many people that can come to the Lord. Amen. Amen. Au kerea e le va na mission. Le lima, le ono, le vitu. Le vitu. Hallelujah. Le vitu na mission se le vitu na cauravou. Hallelujah. Mo rawa ni raica kina ni bera ni lai yaco na siga oya. Mai, lako sara mai ke. Amen. Rua rau duri liu. Mai. Matamata. Liga mo raica ke. Le va e sara qo. O tale tiko ira. Mai. Dua, rua, tolu, va, lima. Davo. Le rua. Dou qai tara mai na yavana, rua tara na uluna.